Amo immediately move khai chawani. Kon ya uita. Current ni bagwi kaisa application ridi. Koshila koshil. Amo immediately move khai chawani. Kon ya uita. Current ni bagwi kaisa application ridi. Application sara bo. Rubber sheet bo. Jono khamai ani thandi oro ang tabu ta me ten san jaga tongko. Abo tong ses. Khamui abo joto nang sokai ong mo chiba kata. Ang visit khlaikha. Biaphro kaisa gothona wng thangkha. Chwng joto saimano abo biaphro CPM rok kaisa program tongmani. Tini ang omono sana muchugo, chwng jotono santi naio. Ang belai kheno dukho nangkha ani personal hisabe. Jate omo hai bobisot tang thung. Abono chwng sorkari babe chwng inquiry khlainai. Ang DM no bo saka, SP no bo saka. O proper inquiry wng thung. Tai jorok khoti wngmani abo khoti puron twirwna bagwi chesta khlainai. Ang tahsildar no saka, DM no saka, borok khai inquiry khlainai. Inquiry khaiwi je borokni khoti puron aborokno ang chesta khlainai. Ani bektigoto babe ang belai kheno dukho nangkha. Omo hai jodi lossing of property, je khoi khoti wngmani abo belai hamya. Chwng poribar kaisa bulai mano, bulai mano, kintu omo hai nok soksa rok abo khe belai chaya. Jekono party bo khaithung. Chwng sai mano party o kaham bo tongnai, hamya bo tongnai. Phiyaba chwng omo hai wngma rokno kebo chwng omono hamjakya, chwng sai mano. Boni bagwi ang tini belai khe tongthokjakliya wngkha. Omo durbhagyo gothona. Jate bobishoto taha omo hai ta wngthung. Chwng sak kaisa takhuk bai takhuk, chwng sak bai sak omo hai wngmani chaya. Boni bagwi ang koinai o elakani borok rokno jottono chwng thansa ma tonglainai. Chwng oro phung ai kheno chwng nuklaio. Joto chwng jati kaisa takhuk bukhuk chwng oro nio. Boni bagwi chwng omo koinai. Jekono party bo khaithung. Party kotor ya. Chwng swkang elaka o santi tongkha khe se unnoti wngnai. Santi kwrwi khe unnoti wngya wngnai. Tei bo ang koinai o bazar committee bo koinai. Ang tabuk saka oroni bazar committee ni president secretary ba boroni je kormokorta rok ang bai malai langthung, borok tamo obijog tong, ang borokno saka jate tei waisa haino hai bazar khulok khe chao, abo jotoni sarthe, elakani sarthe, boni bo ang bazar committee bai meeting khainai. Ang khe se minister o elakani wngwi ang jottoni hamkrai naio, kebono khoti wngthung abo ang naiya. Tei jate jotono proper justice manthung. Ang neutral bai samung tangnai, oro kuno nini ani kwrwi, ang jotono obono koinai. Ang khe se tribal welfare minister, ang overall ni bagwi ang chinta ma khlaio. Boni ang koinai jate wngwi thangkha abo durbhagyo, jate bobishoto omo hai ta wngthung, abono ang koinai. Ani jotto sikla rok, ani jottoni takhuk bukhuk rokno ang koinai. Chwng sak bai sak omo hai wngmani belai chaya. Boni bagwi ang belai kheno, unfortunate situation hinwi ang ma kha kao, jate bobishoto omo hai tang thung. Hambai. Champahor Bazar, oro khamkha Sujit Debbarma, boni khamkha Rakesh Debbarma, Ganesh Debbarma, Olintor Debbarma, Olinton Debbarma, tei Dipendra na? Dipendra Debbarma, tei Bidu Kumar Debbarma, obo khe bazaro borok khamkha, soita dukan khamkha, tei Nogendra Debbarma, boni khe nok khamkha hwn khnao, abo ang thang nainai. Oro prai satta nok khamkha. Abo twi chwng je mansak chwng sorkarni hoite sahajyo khainai. Omono ang bar bar no sao, omo belai unfortunate, omo durbhagyo, jate omo hai bobishoto tang thung.